Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan, aijja mongolbar, 15 tarík januari 2019, aijjar hóbor óilde. Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonore Arkan Times or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR or High Commissioner Mister Filippo Grandi Bormat soledde fozzat zulumor uore sófore zaibolla Bormar hókumotor hañsé cúaric goríleyó Bormar hókumotor torfóttu 4 tarík januarit mazé 13 zon border guard fulicore zane fúra félaiyé dé hálotore zanai Arkanot zorurot lagedé insáni modot ókkol di fare fán gorí dibou buli hoi thaim lari di zanaiyé dé asé buli UNHCR or hoibór zimmadar Enrique Mehesike hoiyé dé asé. Ecákta ibát mazé Briticor hókumote UN Security Councilot dukkót asé dé mozlum Rohingyar mosolare Bormar uzu micen zaiyóre tazarat goríbolla ar Rohingyar mosola hól ói aibólla uggúa ahéri thaim di Bormar hókumotor hañsé zanaibólla rai mocuwara dil dé yó asé. Kintu Bormar hókumote thaim tanibór torika zuittai aij foijjonto Arkanor bútore larái fozzat ókkol soledde asé buli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. Busidongor uttore Bormar zalem militarir hókumot loi Arkan Army AA loi larái fozzat soledde ére atorafot ar fozzat soledde zagar mazé foijjé dé ére bútottun ekzon Rohingya zane fúrai zai tin zon zohóm faiyé dé asé. Busidongor 10 lombor rekuwar Soiyod Alom bin Abul Kasim, boc 20 bosór, íbar lacoré Busidongor Pungyulei Fumailit Bormar militari ókkole gosái diyé dé asé buli aró tin zon zohóm óiye dé asé buli hóbor zanaiyé. Endilla larái fozzat sollil dé Rasidong elahar Rekecong farat larái fozzat sollil dé zagat bum uggúa faiyerar górot aintó saiyé dé ére fúitterar zohóm faiyé dé asé buli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. Ar Rasidong elahattún saik goríbolla hoi Bormar zalem militariye 18 zon Mokore matai nigiyói dé endilla Busidongor Tarabrangor Ócore Mucó 15 zonoré yó 13 tarík januari 2019ot matai nigil goi dé asé. Tarabrangot militari ókkol foóñssil dé e thaimot gór gór góliyóre athasa gór hábos mozin manúic ókkol saik gorí fúño ókkoloré yó saik goijjé dé asé buli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. Uttor Arkanot olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol 25 Agost 2017 baade lori sori nofaredde endilla cócodúri gorí nofari tonkisor hálotot fori ar ehón larái fozzat soledde zaga ókkolor mazé fori zane fúrai zargói zohómola boni aiyér hoi ocántir sáñte hóbor zanaiyé dé yó asé. Rohingyar mosola asanir sáñte hól óibo dé yían antas gorá nozar buli Bangladecót noya boni aiccé dé Foreign Minister Doctor A K Abdul Mumene hoiyé dé asé. Rohingyar mosolar uore international community ókkole zeddúr zimmadari adai gorá forer eddúr nogorédde endilla Bormar hókumote yar age dil dé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye UN General Assemblyr fañssán corotoré yó aij foijjonto hól ói aiccé dé lotfa noza. Bangladecólla óite international community ókkololla osol zimma boni táikke dé Rohingya refugee ókkol wapes zanor hefazotor sáñte zai faron. Ar Bangladece yó dhákor dec ókkol Borma, India, Thailand, China óite miliyóre Rohingyar mosola hól ói aiyé fán sáñt di zaibor zorurot buli hoiyé dé yíanoré Dhaka Tribune hóborot leikké dé asé. Arkanot Bormar militari hókumot loi Arkan Army loi larái fozzat solar zoriya fañssán cóoror elakat 5000or uore decóitta ókkol Tokiyot sára dukkíta boni taráttu insáni modot ókkol zorurot óiye buli ek ek hóbor ókkolot zanadde asé. Kintu Bormar hókumote 4 tarík Januarit statement neelai di UN, INGO, NGO ókkolore Punajuan, Cokto, Rasidong, Busidong, Mondo zaga ókkolot musáfer hísafe insáni modot goríbolla musáferi nozaibólla hoi mana gorí dil de asé. Kintu WFP re edde ICRC re ezazot diyé de asé. Ar ehón larait zulum loi dukkót foijjé de ítarar hañsé UN or dhai ókkol, NGO r dhai ókkolore Bormar hókumotottú zaibolla ezazot dibor zorurot óiye buli UNOCHA torfóttun 14 tarík Januari 2019ot statement neelai diyé de yíanore hóbor ókkolot leikké de asé. 14 tarík Januari 2019ot Busidongor Tarabrang farar dháke Mogor Arkan Army AA ye toitta baindé de kemot Bormar militariye góliyore marar zoriya AA torfóttu fañs zon moijjé buli, Bormar militarir torfóttuno 40 zonor uore hañsáhañsi moijjé de endilla 38 zon foijjonto zohóm ola boinné hoi. Ar Tombazaror neimrer atorafot kessú zaga ókkolot Bormar militarir torfóttun maibum ókkol buá garaiyé de asé de ínor húciyari loi kessú Mogor hóbor ókkolot leikké de asé. Noya gorí 15 zon Rohingya Bangladecor Koksbazar elahar Teknafor Cámalapurottún Malaysiar uzu zaibolla but loiyóre neeledde ére lot faiyóre bon goijjé de asé buli ar 15 zonor bútore háñt zon maiyafuain, ancto zon morotfuain, becissá hoiccafuain buli Teknafor Adom Sodor Mustak Ahammode Bangladecóttu but loiyóre neeli fare fán modot gorér buli hoi thiañ foicá loiyé de hálot ókkol loi trafficking Adom Sodori bon ófan ekcen loi karwai goríbo buli General Secretary Abdul Hamide hoiyé de yíanore Dhaka Tribune hóboroto leikké de asé. Uggwá Rohingya fua háñsi giyé goi aijjattú 2 din foijjonto ór fotut asé de Muhammod Rohim bin Salamot Ullah, zibá Bangladecor Koksbazar elaha Faronghali Sammafara refugee kemottún ebzohánor uzu fonná foribólla neilil de yáloti maa bafe tuai nofar, tará Mondor uttoror Cóñço Gozibilor. Ar fotut asé de Muhammod Rohimore ze honíkke deikké lot faiyé de óile diyé de nomborot kontek goríbolla family memberor torfóttun Arkan Timesot cúaric goijjé. Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkole Bormar hókumote goijjé de genocide zulumore duniyair muúntu sábut ókkol loi zanai zulum mozin bisar sai Rohingyar hókolla raitolla Arkan Timesor reporter Mister Saifiule interview sáte zanadde yián óiye de. E taibo hoódde yián añára ki dilor sáte estokbal goijjí, kúci zahir óiyi. Te tarfore añára zin sakka yer Bangladecor mazé Borma musolman eçé, Rohingya eçé aigiyé yián añára Misi Enkilire ICC court-or mazé añáralla bisar dibolla añára Misi Enkilire buzáiyum buli acá gorí. Misi Enkilire asé Bangladecót aiyé de yián asé añára cúkuriya goillám. Tarfor de asé añára zanor adde malor de asé hefazotolla. Tarfor de asé kula zamaga lonjuri diya foribó. Ar de asé aikkabar zin IDP kemor mazé de asé añárar Rohingya koum zin de asé, aijja de asé, 6 bosór, 7 bosór foijjonto de asé kemor mazé táki de hítarare de asé, hé de sitta mani loi foribó Bormar mazé. Ar 135 zat asé de, hé zatore zenilla de asé, hé de sitta mani loiye, hítarare zenilla right ókkol diye, añárare héndilla de asé right de asé diya foribó. Añárare Bormar military de asé, Bormattú de asé, gór duar furai de félai, tarfor de asé genocide gorí, maa boin rape gorí, gura boin oinor tolot mela mari, tarfor de asé bura manúic de asé zora di, góror mazé de thala mari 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 oin dórai di diyóre, añárare zenilla de asé Bormar military de asé zenilla decóttu de asé lora diye, añára de asé héndilla de zanor malor de asé hefazot faile, tóile añára de asé Bangladecóttu Bormar mazé zaiyum de yián. Ede hoóde yián mazé añára cúkuriya goijjí, añára Misi Enkilire ekkán hotá añára ehón buzáibolla ki sair, añárar Bormattún, Bormar military añárare duñra diyé de, añárare duñra diyé de yiánor bisargán ICC court-ot loi zaiyóre añára sair, ICC court-ot mazé añárar bisargán loi zai. Te añára Bormar mazé zendilla 135 zat Bormat soler, héndilla gorí solibólla añára sair. Onek onek dhonnobad Bangladecor sorkarke, ze Rohingya koum ókkol zara nizor decot mozze gele jinis asé, jinis zara Bangladecot aiccé, bazar cóorot aiyóre ottacár loi, e Rohingya koum ókkolottu hotá ókkol fusár goríbolla buli ziba Miss Yanghee Lee foila cúrur macor 19 tarík 2019 bosóror modde Bangladecot aiccé, bazar cóoror modde aiyóre Rohingya mozlum ókkolottu hotá ókkol fusár goríbo hoór, zate ziba foila cúrur macor 28 tarík 2019 bosóror cécottú ziba Miss Yanghee Lee ttu zate UN Security Council or modde ze Rohingya koum ókkolore genocide no goró hoiyóre ziba Philippines, China, Russia, eye zate Rohingya koum ókkolore sóiyi insáf ottu nozor de, yián abar théng loi de, ziba sóiyi babe Rohingya koum ottu abar hotá ókkol fusár goríyore UN Security Council ot dibolla buliyóre Miss Yanghee Lee aiyé de Bangladecor modde. Héilla hoiyóre Rohingya ókkol ottu yián olla buliyóre Rohingya koum ókkol zin kemor modde Bangladecot ziyán Kutupalong asé, Baluhali asé, Thenghali asé, e tinnán kem, Arkan Jadimura Salbagan, héilla tinnán sairgán kemor modde Arkan Zero Point, e fañssán kemor modde zeddúr Rohingya koumor activities ókkol asé, ei beggúnore ekkán, Bangladecor aiccé bazar cóorottu mozlum koum ókkol asé, zeddúr Rohingya koumor document ókkol asé, ei document ókkol Miss Yanghee Lee hoóde ibare sóiyi babe daháibolla buliyóre. Kiyólla hoilé ebar modde Miss Yanghee Lee zodi sóiyi babe zodi Rohingya koumor hotá ókkol zodi iín zodi UN Security Council or modde dahái no faren hoilé, Rohingya koume ziyán ICC, International Criminal Court ottu insáf saiyé hoó, sóiyi insáf giyán no faibo. Rohingya hoóde ki aijja lóti aró bout 100 bosór durot tola zaibo goi, insáf tola no faibo. Yián olla buliyóre Rohingya koum ókkole Bangladecot aiccé bazar cóorottu ferecani zair goríyore sóiyi babe ibare report ókkol zanaibolla buliyóre kemottu Rohingya ókkol hoibolla sar. Onora zodi añára Arkan Times Rohingya Daily News channel ot onora subscribe goró, hámica añára Bangladecot aiccé bazar cóorottu Rohingya mozlum ókkole hámica hámica ki ferecani gán zair gorédde, hín onora fúni fariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.